リー・ウィンストンです。ルイ・ヴィトンです。ブルガリです。ディオールです。こちらブラバスです。ブラバス？ここはデュッセルドルフにある高級ブランド街になります。ここにブラバスのショールームがあるんですけれども、それだけドイツで認知され受け入れられているっていうことになると思います。それではこれからブラバスの本社の方に行っていきたいと思います。究極の社会科見学をお届けします。なんとここブラバス本社に来ております。すごい、めちゃくちゃ大きい建物です。で、駐車場はもうブラバスのコンプリとかマイバッハとかが数えきれないぐらい並んでおります。今日はこれから中に潜入していろいろ見せてもらおうと思います。早速行ってみたいと思います。で、その前にちょっとあれかな、こっちも紹介しておいた方がいい。ちなみに道路挟んだ反対側がブラバスが創業した建物になるみたいです。今は別の、お店になってるんですけれども、ブラバスの創業者ブッシュマンのお父さんがメルセデスのディーラーをやっていった時の建物みたいです。で、建物の形の名残がというか特徴的な部分がこのブラバスの今の本社にも受け継がれているそうです。このとんがってる部分ですね。はい、それじゃあ早速行ってみましょう。もうめちゃめちゃドキドキしてます。で、日本だとやっぱりエアロとかタイヤホイールのイメージが先行してるんですけど、他の国、ヨーロッパ含め他の国では圧倒的にコンプリートカーでの需要が多いそうです。内装、エンジン、はい、で、内装もすべて、お客様のオーダーで、オーダーメイドであらゆるものができるそうです。で、奥にはブラバススマートが止まってるんですけれども、ブラバス、メルセデスと非常に近い関係にあって、ブラバススマートはちなみに、ブラバス社で製作されています。で、メルセデスとブラバス社で、持ち株比率50対50の、会社になるんで、それを聞けばいかにメルセデスと近い関係にあるのかっていうのがお分かりいただけると思います。で、こちらはプルマンですね。ちなみにプルマンも、ブラバス社で全て製作されているそうです。それだけ高い技術がメルセデスからも信頼されているっていうことですね。素晴らしい会社だと思います。いや、鳥肌が。今回ショールームの中を見せてもらうダークさんです。ヨーロッパのリクラさん、すごい、めっちゃもう本当に高級家具のような。
純正のさらに上を求めるお客様にこういったものが全てオーダーメイドで制作できるそうです。このステッチだったりレザーだったりもレザーのカラーもマットも全部オーダーメイドで制作できるそうです。If you have a look, for example, the holes which are stitched into, they are bigger and getting smaller and smaller and smaller. ああ、そうなんだ。パンチングの穴も上に向かってちっちゃくなっていってるっていう。ちょっとでも日本っぽいで、なんかオリエンタルな。Also on the seats and so on. So everywhere, it's on the one hand, it's something special we provided here for the first time. On the other hand,It makes it even more difficult for others to copy because we are presenting every time new stitchings, we are presenting new products as well. And as you may be aware of, there are some fake products existing on the market. For example, the easiest one is the body kit and wheels. And this is also a protection for us against product piracy. So,こういう細かいところはクオリティを上げるだけじゃなくて、コピー防止になる。これはちょっと真似できないわ。So when you order a carbon fiber package from Mercedes, those are gloss black. And we added carbon fiber trim here, carbon fiber trim here for the door handle inserts, for the front door handle inserts, and to the whole center console and we offer it. これはちょっと。真似できないわ。エッセンでいたけど張り替え屋さんとかレベルが違う。次元がオリジナリー the door opens like this and yes it stoppedAnd we extended it to 90 degrees nearly. ゲレンデでここまでしか開かないらしいです。あ、そうなの？それを改造してここまで。本当に？ Yeah, I can show it to you on a regular G class in the workshop later on. But this is like getting in the car standard. いや、なんかここ広いなと思ったんだよね、後ろの席。It's a difference. そう。It's a big difference.And it's only a small part, you know. But it's all about all those details. It's not something you would sell. If it's on your own in your shop, and a customer is there and says, "Oh, that angle is not enough. I want a part for that." That's not going to happen. Definitely, it's not going to happen. But if you have a vehicle like this, for example, and can show to the customer, well, normally it's this way, and now it's that way.It's only for a few hundred euros, including the installation. He would always say, "Okay, I want this part." これもお客さんの要望からこうなった。Mainly both. It's 80% rubbles and 20% from the customers' wishes. And when we get wishes and inquiries often, we say, "Okay, that could be a business case," because we do also conversions for single.Vehicles, single purposes. For example, hidden storage for weapons. Yeah, not anybody needs it. We don't tag it on our price list. But if there's a customer who says, "Okay, I have an AK-47 and I want to have a hidden storage in the trunk," we build it from customer's purpose. For example, single seats in the back for the new G-Class. We have an own seat which looks like the original seat in the front, and we do two single seats in the back with all those comfort features like.Electrical adjustment, seat heating, seat cooling, massage function, a complete functional center console, own tables and so on. This was something our customers inquired lots of times. We built up in specific orders for the old G-Class, and for the new G-Class we presented it in Frankfurt Auto Show as a normal item. So you can order it with your car when it gets converted here, and it's a normal price list article. So.You can have it and you can order it, it's no problem. That's a good example for something customers inquire often. And then we got the idea, well, we need to have it offered as an official part. 800 horsepower conversion comes always with a carbon fiber
surrounding on the engine cover. Mm-hmm. And you see the gold shimmer inside. Yeah, it's a special painting. You see those gold flakes? The conversion, because it's no full engine, it's a turbocharger conversion and an additional control unit we provide. As you may know, the car is the boat owner, so you can really have anything in the combination you want. Because we discuss with the customers different combinations, different stitching, which is more popular, which is less popular. So that they have a car that they can use. 続いてこちらのマイバッハを見せてくださいです。プルマンだ。いいの？え、これ乗っていいの？すごい、すごい、初めて見たよマイバッハのプルマンって。これでもベンツと同じですね、全く。すげえ。めっちゃ長い。こうなんかさ、もう全部純正なんだよね。この切って伸ばしストレッチした感が一切ない。 I'll just explain it to you. もうテレビも自動で、うわ、すごい、マイバッハ出てきた。すごい。パーテーションがこれ全部、モニターもスイッチ一つで、スイッチももう純正クオリティですね。もうわあ、あ、これも格納されてたシートがこうやって出てくるんだ。わ、すごい、すごい、すごい。こっちも。わあ。ちゃんと動画撮らなかったけども、素人リアクション。素人リアクションになっちゃいます。We have a very low battery. バッテリーがないそうです。うん。ショールームの車なんで。すごい。Leave it like this. すごい。スイッチ一つで。So der hat die Halter nicht. あ、冷蔵庫もついてる。Because there's also a version. しかもワインが入るサイズで。Yeah, this is for wine bottles or, for example, for water, of course. これも上も全部これ。すごい。Yeah. Even stitched here, the roof. しかもこのデザインのパンチング、この真ん中が大きくて、この他はちっちゃくてっていう。Here you can see as well the driven speed, the actual time, and the exterior.Temperature. Temperature. Thank you. The stitching here. 内側にステッチも。わ、これおしゃれ。すごい。Also something very special with leather floor mats. わ、これめちゃめちゃおしゃれだね。As any car, of course, as well as leather carpets. So if you want the whole floor in leather, you do this as well. But this one is equipped just with a leather floor mat. Yes. It's, we call it Jacob's leg because it's a little bit bigger, not those thin carbon fiber pattern.今222のコンプリとか中乗せてもらいました。すごい、これはめちゃめちゃおしゃれ。ブラガスといったらこのステッチみたいな、もう15年ぐらいあるらしい。あ、そうなんだ、もう伝統のステッチなんだ。このカーボンファイバーのトリムをデカめで、あ、それをイメージしてるんだ。いや、あ、違うの？違って、まあそんな感じですけど、でチェッカーブラックって呼ぶらしくて、でかいから、でこれはもうスポーティーだけどエレガントさ。あ、なるほどね。でパッと見大理石っぽく見えます。見える見える見える。もうね、ブランドだよやっぱり、高級ブランド。パイピングがグリーンで、
パンチングも使い分けてて、で中もしっかりこう全部作り込まれてます。運転席も全部で、こちらの車は、900ってことなんで、そういう600Again, from the traditional country like Japan, he respects the quality and the efforts we spend to all our vehicles because they are all handmade, especially the interiors. Because that's a capacity engine, so regularly we have the V12 with standard around 600 horsepower, so this one has 6.3. We increased the volume, so and it has 900 horsepower, as the name says. 純正ボアフィッシュ。600のエンジンベースでしょ。So the base of the car is the S600. Yeah, it's a 600, or at the Maybach it's 650. We base it on the 65 AMG when talking about an S class. So it's basically all the same engine. S650 ってなっちゃう。まあ、その V12。It's basically the same engine, just the naming inside of Mercedes-Benz. Yeah. So the Maybach is S650, Maybach. メルセデス純正の V12 をベースに900馬力まで。パワーアップした。モデルみたいです。これはもうここのブラバスのファクトリーでしか900倍復活することはできないそうです。これはでも普通に S63 も置き去りにできるとてつもないスペックですね。で当然エンジンルームの作り込みも完璧ですね。ここでしか作れない理由はトランシャン、半分、ロッド、全てが半分持ち。あ、そうなんだ。だからもうじゃあエンジン一回バラバラにして。すごい。The CDU, for example, those are special air and water intercoolers. So they get the fresh air from the front grill. あ、あ、そういうのになってるんだ。そういうことか。え、なんで俺フィルターが出てきてるのかなと思ったら。もうインテークも作り直して。Normally the intercooler is here as well, so we have now four. Regularly you have two, and now we have four. インタークーラーも増設してるんです。で、このグリルからフレッシュエアを入れて、エアトウォーター。え？エアトウォーターインタークーラー。あ、そうなの。It goes here. あ、そこがちょうど、すごい収まる感じなんだ。Then it goes through here directly on the filter. Everything is gold heat reflected, so this keeps us safe from cooling the air in hot circumstances like the engine. 金色のね、マクラーレンとか金色のついてる。なんかこうこんなにチューニングして大丈夫なんですかって聞こうと思ったけど、もう見て納得した。大丈夫です。それ愚問です、そんなことを聞くのは。もちろんですね、ショールームだけで G800 が普通にコンプリとか2台あるってすごいよね。あ、こっち色いいね、よく見たら。This car is painted in two different colors, like the boat. So we have the boat in a special edition. これはシャドウエディションで、ボートとほぼ同じような内装。あ、そうなんだ。それおしゃれだね。ボートの内装と車の内装を合わせて。こっちのレザーもすごいな、これ。This car actually has around the middle center console vents as well as the carbon fiber and as well as the navigation system and the I guess also the long accent heard. No.This is standard. This is not painted standard. すべてがカーボンファイバー。すごいね、本当だね。See that the frame of the navigation system and the air vents, and we offer as well those parts here, but not in this car. So this wasn't wished for the edition. I don't know.
わあ、すごい。そしてやっぱり90度なんだよ。I like it in the back that you have separated the rear bench、mm-hmm. through the black leather.、Yeah. It、really looks like a center console and not like a real、yeah. bench.、I like the concept here.Yeah, that's、something we did for the edition here, specific.、but we provided to our customers as well.、on special customers' order, we do bags,、we do complete luggage sets, of course. これもう内装と合わせたこんなバッグとかもめちゃめちゃおしゃれじゃん。See a second set of floor mats for the car.、it's just before being delivered, so we put this in the bag.Because when you put it in the front and then the driver is putting it on a truck and so on or a trailer, it always gets damaged, so we put everything in the back. So let's have a look to the classic beauties. Let's see. もう新車だよね。さっき教えてもらったんですけど、これを始めた7年ぐらい前はやっぱり値段が高いっていうのはヨーロッパでも最初は言われてたみたいなんですけど、やっぱりこれを見て、これのクオリティがヨーロッパの中でも認知されるようになったら、もう誰も何も言わなくなったっていう。もう本当にこれはちょっと画面で伝わるかどうか伝わってるかどうかわからないんですけど、実写見ていただければもう本当に新車です。もう火の打ち所がない。完璧なレストアがなされています。でやっぱりそういったことができるのもメルセデスとの距離が近い、まあ、ちゃんと試写部品供給がされる、あとはブラバスのレストア技術、こういったモールとか再生できるものは全て再生して使うそうです。これはちょっと本当に芸術として認知されるのが分かりますね。本当に走る芸術です。でコレクターの方がもう本当にコレクションとして取っておいたりだとか、もうちょっとライトなレストアのものは、普段使いに使ったりとか様々なようです。こういうとことか伝わるかな。もう全部もう新車クオリティなんですね。レストア済みって言ってもやっぱりレベルがいろいろあるんですけれども、ブラバスのレストアに関してはもう基本的に全部新車コンディションですね。これすべて保証もついていて、市場としてかなり受け入れられているそうです。今教えてもらったんですけど、基本的にはみんなこの辺はコレクションとして取っておくっていう方がほとんどらしいんですけど、例えばたまに乗ってみて走った後汚れちゃいますよね。そういう時に、全部足回りとか下回りとか全部クリーニングしてくれるサービスもやってるそうです。もうすべてはお客様のため、あらゆることが、ブラバスできるみたいです。すごい、とてつもない会社ですね。わあ、新車。 So as you can see, it all appears better than new. Of course, all the fuel lines, pressure lines and so on, yeah. All brand new from Mercedes Classic. All those hoses and so on, everything, this is brand new. Every screw is new, of course. But the technical side, like the air intakes and so on, like those tanks are restored, of course, because we want to keep as much original as possible.All cars are matching numbers, so original gearbox, original transmission, original driving shafts, original engine, of course, matching to the serial number of the vehicle. 全部マッチしてる。The most
Then after the car get repaired, restored from the injection base last, we have to come out of production. So that's something we don't have originally. The other Nissport, for example, here. この車の本全部ついてくるらしくて、どうやってレストアされたかが全部本でわかる。もうこの本写真集じゃん。うわー、すごい芸術だね。もう本当に。うわー、 See, this is all brand new?Comes from Mercedes-Benz Classic. 全部新品を使うんだ。It's like an art piece. Yeah. Transmission. Yeah. See, even from the inside of the door.Shows you some pictures of the finished car, of course. You don't go that much into detail. チップ塗装とかは、うん、現代の技術使われてて、ここが特になんですけど、うん、全部 SL ってここがすごい錆びやすいらしいんですよ、うん、でブラバスでやらないと、うん、ここがもう半レストアしても半年とかで錆びが出て出ちゃう。でそれをあえてブラバスは分かってるから、うん、今の技術でちゃんとした塗装をやって錆びないようにしてるんですよ。フェンダーのこの内側の塗装はもともとなかったらしいですけど、うん、あ、そうなんだ。あえてここは錆びないように。ああ、なるほどね。だからそのトランクのフロアとかこのホイールの中とか、はい、もう車の弱い部分に関しては現代の技術でやり直してて、オリジナルの部分は大切にそのまま再生されてるって。すごい、これ芸術だわ本当に。だベースの部分はこれもう純正で全て消耗品も、あとはその塗装とかこの車の弱い部分に関しては全部現代の技術を使って再生されているそうです。でもちろん最後のあの写真集がついてくるっていう。ドキュの金額だけど、逆に本当にお金でこれが手に入るっていうのはもうすごい。すごい。entrance trims and so on, everything is refurbished. So the chrome is just refurbished and new chromed. It's no new part. あ、そうなんだ。でもこれ五つ星なんだね。あれこれ6個か、あ、6つかマックスある。そりゃそうか。すごい、車の中はもうこれ新車の匂いです。当たり前だけど、すごい。動画使うのかな、使えないの。こちらの488イースターは創業者ブッシュマンのコレクションの1台だそうです。なんでフェラーリがあるかな、あるのかなと思ったらそういうことみたいです。すごい。ちなみにフェラーリともいい関係なんで、そういう関係でここにショールームの一番目立つ、ああだからこの一番とんがってるところに止まってんの、これは。そういうことみたいです。
いよいよワークショップピットの方に潜入したいと思います。わお、すごい。今ピットの中に潜入したんですけれども、ものすごい、とにかくピットが綺麗、そしてさまざまなコンプリートカーがここで製作されています。もう世界中のカスタマーから注文が来た車がここで組み立てられてるんですよ。なんとなくこのピットの様子が伝わってますでしょうか。とにかく綺麗だし、もう作業の音しか聞こえない。もうなんか 20% ぐらいパワーアップさせて、コンプリートカーにする予定みたいです。ちょっと内装とかも見てみたいと思います。うわ、すごい。あ、これがね、普通はねトラックスはもうここまで開きますよって言えば多分変だ。え、これはこれからやるんです。あ、これからやるんだ、やっぱり。あ、そういうことか。え、これはお客さんがこのオレンジ色にしてくれって言ってくる。 Complete customer's car on customer's wish. You see, even you see it perfectly. It's, the stitching is called sunrise because it opens like a sunrise. You see it here. It's thinner and here it's thicker. ああ、なるほどね。ただのダイヤモンドステッチじゃなくて、こう開いていく、放射線状に開いていくステッチなんだ。すごい。こんなのもお客様の要望次第で。まあ、もちろんこれも800馬力。ハンドルもやっぱり塗装しないらしい。あ、しないんだ。お客さんのリクエスト。ああ、なるほどね。こっちもすごいね。あ、こっちはこのミラーのこれも全部塗ってるんだ、これ付け根も。で、こっちは今内装をやってる途中で、内装台についていません。これはもう真っ黒黒仕様ですね。新車です。新車。これこんな色あんの？あ、そうなんだ。あ、そうなんだ。これはインテリアカスタムでブラバスに入庫した車みたいです。確かに全然クオリティが違う。こちらと、あ、本当だ。そういうとこだね。パッと見よくできてるけど、確かにこういうとこ見るとちょっとフィニッシュがブラバスクオリティではない。ここのとこの目とかも出てますね。そうだね。ここも結構研ぎが甘い感じが。やっぱりブラバスの人を見てもらう。そうなんだ。You definitely see a difference in the paint job here than in our paint job. まあ、新しいやつかっこいいよね。Yeah, it looks really good. Yeah, me too. 24 inches now. So we're going これも今内装が全部取り外されています。みんなこれ S クラスが納車されるまでのつなぎで乗るらしい。あ、そうなんだ。つなぎで乗るのにコンプリートにするの、すごい。 S クラスが納車されるまでのつなぎの足として
GT6 さんけどそのまんまじゃちょっとって言うんでブラバスで全てコンプリートで。こちらはインテリアのブラウンと合わせてキャリパーがブラウンにペイントされているそうです。あ、これこれこれ、続いてインテリアのファクトリーに今潜入しました。ちなみにピットがものすごく綺麗なのはやっぱり新車の入庫率が高いからみたいです。すごい。でこちらがインテリアのカスタマイズをする工房ファクトリーみたいです。すごい。使われるであろうto be installed in the vehicles. You see here, it's a, like a corner, yeah, like an S.、Mm-hmm. So it's no cross してんじゃなくてこれ no regular pattern. S でつながってる。This machine, for example, is perforating, so it's cutting the holes. We saw on, for example, the G-classes.We need it for seat ventilation. This machine is able to do thinner leather. Oh, it's the finished leather. すごい。すごい、とてつもないです。中のそのインテリアのファクトリーも、もうパンチングの生地を買ってくるんじゃなくて、もう自分たちでパンチングにするみたいです。で、さっき見てもらった。G クラスみたいな特殊なパンチングも全部ここできるそうです。でこれはエンボス加工する機械です。両方入れたりできます。でこっちは、テックアウトにもあった、生地を薄くする機械みたいです。こういうエアバッグのこういうのとか厚い生地で貼れない場所はこれで薄くして貼るみたいです。もう本当にまるで洋服の仕立て屋さんっていう、家具とか洋服を作っているレベルです。すごい。これがちょうど今外れて、これも張り替えられる張り替え待ちのコンソールみたいです。こっちはクッションがついてるカーペットになるやつなんだ。確かにループ用だし。あ、そっちループ用なんだ。That's a stitching robot because everything is now same quality and the amount of interior is just too much. パンチングとかエンボスとかを自分たちでやっちゃうのに続いて。こちらは全部ステッチもプログラムして全部自分たちでやってるみたいです。あらゆるステッチが。でブラバスクラシックも当然この機械で全部再生されてるんで、当時のステッチよりかも正確できめ細かいステッチで再現されてるそうです。だからもう現代の技術で当時の車を超えちゃってるっていう。さっきの黒いレザーの S のステッチやってます、うんうん、あ、だからこういう縫い方なんだ、はい、すごい。あ、これは B ピラーか。 B ピラー Yes, correct. Also thinner than original. So the original Alcantara is cut into two pieces.オリジナル一回引っぺがして、いや、オリジナルよりも薄いらしい。あ、そうなんだ。You need it for the fitment here, for example. このフィットメントは何？純正より良くなってる。Yes. まあそうだよね。だって流れ作業で作ってるんですか。工房でさ、車
職人さんたちが作ってるって言ったらクオリティ超えちゃう。貼り付けをこれから行うパーツだけ。This is the center console of a GT4 door. This is getting disassembled as well and painted completely. This, I guess, seems to be out of a G-Class by having a look at the vents. And every part is being painted. Those are getting... So, we have multiple parts which are all documented, how they're gonna be painted, which color, how much pieces, and so on. The leather was peeled off. And now it's new leather, which is already cut and already the seams are in. シートの張り替えをやってます。それぞれ職人さんごとに作業をこんな感じで張り替え待ちの椅子や張り替えが終わった椅子が置いてあります。全部レザー貼る前にサンディングしてます。そうなんですね、分担されてる。また違うファクトリーに今入ってきました。こっちはリフトを使わないでできる作業のピットというか作業スペースと、あとはその他の車種ですね、スマートとか、レンジローバーのスターテックなんかはこの辺で作業されてるみたいです。あとはレンジローバーのレストアとかその辺もやってるっていうことです。とにかくこっちもめちゃくちゃ綺麗でめちゃくちゃ広いです。もう本当にとてつもない会社です。でこれから、クラシックのレストア部門の方にちょっと行っていきたいと思います。ブラバスクラシックの大きい看板が出てます。中潜入したいと思います。多分こんなことやってる日本の YouTuber はモノチャンネルだけじゃないでしょうか。すごい。How it comes in a condition. So this is like an average condition the car comes. こんな感じの車、状態の車が多いらしい。そうなんだ。ここがまずスタート地点。レストアベース平均点がこちらだそうです。これがなるの。That's how you get the cars for the conversion. That's more or less an average condition. まあでもこの年式で言ったらこうだよ。Yeah, but that's relative. That's how a car looks like 60 years later. まあまあまあそうだよね。普通にそうだよ。このウッドとかもバキバキで、サビサビで、中が朽ち果ててるっていう。まあこの年式だったらまあこうだよねっていう。それがブラバスクラシックで、職人さんたちがレストアするとこうなるっていう。We try to avoid it. Of course, sometimes you need to have it, but we try to avoid it. So you see quite different good steps in the restoration process. But actually the same car. すごくわかりやすい説明をいただきました。これがこのコンディションがブラバスクラシックでこうなって。こうなるそうです。で内装に関しても見てもらった、もうレザービリビリウッドバキバキがこんな感じで全部分解クリーニングレストアされてこうなるそうです。いやーすごい。こっちの色が違う。うん、これはもともとオーナーが、うん、ファーストオーナーが同じだけこれだった。だからこの車を待ちたいと思います。はあ。
で、これがもう売れてんの。すごい。もう博物館です、普通に。すごい。すごい。すごい。もう芸術芸術。あ、ショックとかビルシュタインで再生されている。当時供給されてた仕様と同じ仕様のビルシュタインのサスペンションがで、ちなみにちょっと車が少なめ、これでも十分だと思うけど、それはエッセンの会場に車を持ってってるからみたいです。会場10台ぐらいあったもんね。あ、サウジアラビアのショーに持ってってんだ。あ、だからこの辺がごっそり多分20台分ぐらいないってことか。博物館より綺麗だよ。メルセデスミュージアムより綺麗だよ、ね、車が。わあ、すごい。Specially made children's seat for the customer.Same leather, color, stitching. 全部同じレザーで、とんでもないものを発見しました。これおじいちゃんが子供乗せて、孫乗せてこれ出してたらやばいね。Der hat so geschimmert von dem hier. '67 年にフランクフルトモーターショーに出てたやつを再生したの。これ当時より綺麗になってんじゃないの？すごいぞこの内装が。もうね、立体的になってます、シートが。もうこの時からセパレートのパーテーションが。Do you like the data card? これ本当に楽しかったよね。もう年代とクオリティが合ってなさすぎて、もうタイムスリップしてる錯覚をしますね、これ。ちょっと運転してみたいですね。乗れるのなんかって聞いてみるわ。芸術に乗るつもりかって言われちゃうよ。もう全部みんなハンマリングでパネル叩き出して、その表面整えるの。もうどれもこれも全て博物館級っていうか、博物館よりメルセデスミュージアム今行きましたけど、メルセデスミュージアムとかで展示されてる車よりかも正直綺麗ですね。すごい、もうコレクション。ただもうもちろんその乗りたいんであればとことこ乗ってもいいし、もうクリーニングのサービスもあるそうなん でさっき見たお客様カスタマーカーだっていうことなんですけど、内装とチャイルドシートを合わせたあの特別なオーダーもできるってことなんで、例えばおじいちゃんが孫を連れてあれでドライブなんて言ったらもうめちゃくちゃかっこいいですよね。なんとなくでもちょっとブラバスの雰囲気が伝わってると嬉しいです。
from an angel, so do you need that? Yeah. No. That's all right. そうだね。やっぱり年齢タクシーとは。こちらの 190M もこれからフルレストアされるそうです。復元された後もちょっと見てみたいです。多分新車のように蘇っちゃうんでしょう。今絶賛レストア中の車なんかもたくさんあるんで、お客様のプライバシーの関係でちょっと映せない車もあるんですけれども、ちょっとこのカメラ側向こう側もうとんでもない車もいろいろ入ってますね。いやすごい、もうそれだけ世界中から信頼されて仕事が入ってくるっていう、オーダーが入ってくるっていう、そういう状態みたいです、はい、以上ブラバスクラシックでございました。もう本当にとてつもないファクトリー、なんかもう妥協がない、一切の妥協がない、もう完璧なものを求めて完璧なものが出来上がってました、はい、ちなみにお客さんの車なんですけど、日本から来た車もありました、まあ、日本のオーダーではないんですけど、もともと日本に輸出されてた車が回り回って、ブラバスに入庫してました、はい、あれも多分ピカピカになって誰かの手に渡るんだと思います、はい、すごいです。ちょっと日本でもそういうクラシックカーの文化は多分潜在的な需要はかなりあると思うんですよね、はい、でちょっと実際、まあ、動画でこれがどう伝わるかちょっと分かんないですけど、この凄さ、ちょっと伝わったらいいかなって思ってます。はい、はい、いかがだったでしょうか。今回はドイツのブラバスの本社から、お届けいたしました。本当に日本のタイホイールとかエアロパーツのメーカーとか、あとはメルセデスの改造っていうイメージとちょっと違った、本当に車を一から仕立てる、もう普通のメルセデスで満足できない方のために、一から車を仕立てる、本当に洋服だったりだとか家具をもう本当にオーダーメイドで、仕立てるような、そんなイメージのすごい会社でした。ボンドグループでもこういった素晴らしいサービスだったり商品を提供していけるように、ぜひボンドグループ、ボンドチャンネルもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。はい、番外編をお届けします。番外編は、ブラバス発祥の地、道路の反対側、ブラバスから、道路の反対側にあるこちらの建物に来ました。これはブラバスの創業者ブッシュマンのお父さんがオーナーだった時の、そのメルセデスディーラーの跡地です。現在はこれスーパーになっております。で、駐車場はガソリンスタンドになってます。で、ここの裏、多分その建物じゃないかな、そこが1977年、ブラバスの生まれたところみたいです。で、90年代に入って、道路の反対側に本社の方が移っています。で、今の本社にもある、角がちょっととんがったデザイン、これが実はこの元メルセデスディーラーだったここから来てるみたいです。というわけで、このスーパーもここがとんがっております。で、そこで今昼食、遅めの昼食とエナジードリンクを買いましたっていう、ただそれだけの動画です。